Ćao divni ljudi, dobrodošli u još jedan video o mojim iskustvima sa Abraham Hicksom. Danas na temi četvrta vruća stolica, odnosno hot seat, i fenomenalni uvidi koji dolaze u vezi sa time kakvu priču pričamo, kao i koji je mehanizam za najproduktivniji način da manifestujete bilo šta, a u ovom primeru životnog partnera. Uživajte! Za sve koji ste novi, kliknite subscribe i u opisu videa pogledajte šta je ono sve što je u ponudi, od rada 1 na 1, naše sjajne ekipe, grupni rad, mesečni webinar i za mesec jun naše uživo radionice. Ovo je za sada bio za mene najuzbudljiviji način dolaska u vruću stolicu do ovog trenutka, jer pre nego što sam ja otišao, jedna žena je podigla ruku i Abraham je uperio na tu stranu i ona je rekla, a može moja ćerka? Ja sam podigla ruku za moju ćerku. I Abraham bio u fazonu, pa ali to ne funkcioniše tako, ne možete kreirati u nečijoj tuđoj realnosti. Međutim, onda su se predomislili na sekund i bili u fazonu, a dobro, da pitamo mi ćerku, zato što kao, zašto bismo mi limitirali ako je ovo kao linija manjeg otpora da se do toga dođe. Međutim, ćerka je bila u fazonu, ne, ja ne želim. I onda su oni rekli, pa pogledajte kako u stvari ne možete da kreirate u realnosti nekoga drugog. I nakon tog komešanja pitali su ko hoće sledeći i podigli smo svi ruke i oni mene ponovo ubace u hot seat. Sad, ono čega se ja fenomenalno sećam kao da je juče bilo, je nakon hot seata, kako sam ja izašao, kao da je u mene bilo upereno 1000 reflektora. I zapravo sam imao jedan prvi moment, odnosno prvi osjećaj ljubomore koja je bila izražena onako malo zavijena u, što bi mi rekli, zavijena u oblandu. Jedna žena je došla i bila u fazonu, wow, 2 puta si ušao danas u hot seat. To se desilo verovatno zato što nije ostalo dovoljno vremena, pa su hteli da popune rupu, pa su onda tebe ponovo pozvali. I u trenutku ja sećam jedino što sam odgovorio da je bilo, pa dobro, baš me briga kako, ja sam bio ponovo u hot seatu. To mi je bio onaj automatski odgovor. Međutim, kasnije onako uključilo mi se malo ono, znate, kad vi osjećate radost u vezi sa nečim i to želite da podelite i sa drugima. Onda je meni bilo krivo što ona nije prepoznala to, nije prepoznala tu radost, nije videla ono šta se tu zapravo desilo kao što sam ja video. I onda sam bio u fazonu, malo mi je bilo onako, moram da kažem, krivo, ali to je onaj moment spasilački, da i ona vidi ono što sam video ja, da i ona vidi da i ona može ukoliko želi, a sa ove distance vidim da je to u tom trenutku bio maksimum, odnosno nešto što je njoj služilo da verovatno smiri svoj nervni sistem od tolike želje da bude možda i jednom u hot seatu, a nije uspela. Tako da je bio vrlo interesantan moment, jer kao što rekao, to je grupa od nas, ne znam, na ovom kruzu možda nije bilo toliko, 800, 900, 1000 ljudi i kad izađete to je onako bukvalno kao da je neko vas istakao. I prvi moment gde sam imao taj osjećaj, ovo što si istaknut neće da privuče samo uvek pozitivne stvari, privući će isto i ljude koji imaju jaku želju da osete to što osjećaš i ti, i to je onako, ako se vratimo na moj drugi hot seat pod nazivom, video je pod nazivom Ti si svetlost, gde oni kažu kad zasijaš neki to neće ni uspeti da vide. Znači nekako mi nikad to nije bilo dovoljno. Ja kad imam osjećaj da sam uspeo, ja onda sam uvek to želeo nekako da delim, ali dobro, eto, interesantan uvid koji je meni onako, nije mi umanjio doživlje, nego mi je dao da se zapitam. I u tom pitanju pojavio mi se fenomenalan odgovor koji nisam mogao ni da zamislim kasnije te večeri. I ja onako uzbuđen što sam 2 puta tog istog dana bio u vrućoj stolici i uzbuđen što se to sve tako odvilo, a sa druge strane onako malo taj komentar mi nije baš najlepše seo i odlazimo to veče malo da džuskamo i prilazi meni organizator krstarenja koji organizuje za Ešter ova krstarenja preko 20 godina. I kaže, ja moram samo da ti kažem da ja
ovo što se desilo sada, ja ne pamtim desilo se možda jednom i to tek kad smo krenuli da radimo ova krstarenja tolike godine nazad, da se u istoj sesiji desilo da ista osoba ode 2 puta. Ja kažem, ali ja sam bio prošli put 2 puta. Kaže, ne, bio si ti 2 puta u toku krstarenja, ali u istoj sesiji da budeš na početku i na kraju, to jest da budeš u istoj sesiji 2 puta, to sam ja video samo da se jednom desilo za sve ove godine. I ja kažem, wow, jako je dobro što mi to nisi rekao pre nego što sam dizao ruku, zato što bi onda možda i ja pomislio da to nije moguće. Ovako, što bi rekli, ignorance is bliss, kao da o nečemu ne znaš, ne može da ti bude prepreka i tako mi je to onako još lepo potvrdilo, da kažem, taj unikatni doživljaj i da ne postoji razlog zbog koga bi ja imao potrebu da se vraćamo na spasilački nagon koji je bio sa onom divnom ženom koja onako, da kažem, najiskrenije to izrazila sad kad posmatram iz ove perspektive. A ceo ovaj kruz je za mene bio jako, jako važan jer sam ja na ovaj kruz došao sa idejom da se fokusiram na Focus Esther. U tom trenutku sam razmišljao podstaknut ne samo iskustvima na prethodnom krstarenju, nego mojim životnim razvojem. Nisam više želeo da budem u toj nekoj korporativnoj atmosferi, u tom plesnom svetu u kome sam ja procvetao profesionalno, ali nekako sam krenuo polako da smanjujem te uloge koje sam imao na toj strani i vratio se da radim 1 na 1 sa ljudima kao trener. I kad sam se vratio tako, zapravo i moj šef je mene pitao kao, ali da li si ti siguran da to želiš? Jer obično ljudi idu, penju se onako korak po korak i kao, zar tebi to ne izgleda da ti sad nazaduješ? Ja sam rekao, ne, meni je ovo fenomenalno, želim da imam više fleksibilnosti u vezi sa svojim vremenom i u tom trenutku sam postavio sebi pitanje, a zašto ja zapravo radim ovo što radim? I zašto je meni ponovo interesantno da se vratim da radim s ljudima 1 na 1 na plesnom podijumu? I bilo je u vezi sa tim da ples je uvek bio samo izgovor i za mene i za tu osobu da se nađemo i da kroz pokret ja mogu da otvorim lepo energetski tok i da ta osoba dođe i da se dobro osjeća i da izgradi samopouzdanje i ne znam, da smrša, da uđe u formu svog života, da postigne šta god želi da postigne tim nastupom ili takmičenjem. Ali sam isto tako skapirao da meni to više nije dosta, u smislu da sam želeo da nema te prepreke. Evo ovo što sada radim, sad kad razmislim, je tada zapravo bilo, da kažem, posejano. I ja sam zapravo na tom krstarenju poželeo da da ljudi dolaze kod mene nevezano od toga da li je u pitanju ples ili bilo koja druga veština. Ljudi koji žele da rade na sebi na način na koji ja radim na sebi i da nemamo tu da kažem, neki put se ta veština plesa, građenja veštine plesa pokazivala kao izgovor ljudima kad ne bi bili spremni. I onda sam bio u fazonu, želim samo da se otvorim za ljude koji će doći, koji će reći, hej, želimo da radimo na sebi i najpribližniji modalitet mi je bio coaching, life coaching. I onda meni je bilo potpuno logično da kažem sebi, ako želiš da budeš to, moraš biti spreman da u nekoliko minuta između klijenata ili između poziva koje imaš, možeš da se prešaltuješ sa jednog na drugi. I onda sam ja sebi zadao zadatak da se fokusiram na svaki razgovor koji se dešavao tu. Prethodno krstarenje ja sam bio fokusiran samo na one teme koje su mi bile interesantne, pa bi ja onda otišao na drugu stranu, piskarao nešto, maštao ili se potpuno isključio, a ovog puta sam rekao fokusiraj se na Focus Esther. Iako nisam imao nikakvu želju za kanalisanjem, da počnem da kanališem, meni je bilo potpuno logično da ja se ukačim i da sve što dolazi kroz njih, dolazi i kroz mene u realnom vremenu. Tako da sam se ja fokusirao na Focus Esther i iz toga proizilazi, evo sad ćete da vidite ovaj prvi razgovor, jer se prvi put dešava da ja nisam došao sa nekim pitanjem konkretno koje je bilo za mene ili koje je bilo ranije za mene, o kojem sam mislio, nego sam se uključio u energetski tok radionice
i evo kako je to izgledalo. So, to keep the things going the way the last couple of hot seaters were talking about, I want to talk about connecting through one subject that it's easy to connect through the source, and then downloading on another subject. Why? Because to get connected, let's just say I want money. Ne znam da li vam je ovo ikada došlo kao uvid, ali je meni u ovom trenutku to bilo toliko jasno i toliko sam to želeo da podelim sa svima. Verovatno, ne sjećam se koji je razgovor bio pre toga, verovatno išao na tu stranu, a to je da nije važno na koji način uđemo u sklad. I da kad smo u tom skladu možemo da donesemo u našu 3D realnost bilo koju želju. Evo, pogledajte šta imaju da kažu dalje o tome. This is the way we describe this. So, pile of sticks, pile of sticks, pile of sticks. And the subjects on the sticks are things like relationships and money and nature and art and vehicles and travel and endless subjects. So, you've decided to play with this connection and receiving daydream idea. And so, you meditate, or you wake up just feeling great and sit for a moment, and in a non-resistant state, a thought flows into your mind. And because you're tuned in, tapped in, turned on, it's a thought that has no resistance within it. Now stay with us for a moment. This matters so much. Because your inner being knows everything about you. You may have heard us say, we say it often, your inner being knows where you are in relationship to where you want to be. Your inner being knows where you are vibrationally on every subject of importance to you. So when you get into the receptive mode, just what you ask for gets underway, and this is how it happens. You're tuned in, tapped in, turned on. The daydream starts flowing. You just let it flow. You don't try to direct it. It's active within you. And now that is active, that end of every stick is available to you. You're not ready to think about it yet because you could just mess it up. Yes. In fact, you could have a pile of 1,000 sticks and maybe only one of them is pure positive energy for you. And that's the one your inner being will give you the daydream about. And every other stick is then improved while you are daydreaming about the one that has no resistance. That's what you were asking for, isn't it? Yes. Da li ste čuli ovo? Nije važno koja tema vas uvodi u sklad. Može da bude jedna, možete da imate jednu temu u tom trenutku od 1000 tema na koje se osjećate dobro. I šira perspektiva će da koristi to kao ulaz da vam da bilo kakvu vrstu maštarenja ili misli koje će vam dati bolji osjećaj, da onda aktivirate to u sebi, a u momentu kad aktivirate to u sebi, na jednoj temi, na svim drugim temama imate mnogo veću dostupnost. Ako si stvarno u skladu, onda si u skladu na svaku temu. I tada možeš da daš pažnju nečemu što te izbaci iz sklada, ali evo osjetite ovo, u trenutku kad ste u skladu na jednu temu, čak i da vam dođe neka misao ili neka vest ili neka reč na onu drugu temu koja vam se nešto ne dopada, to izgleda bar 5 puta blaže. Jel' tako? O tome onda oni ovde pričaju. Da kad uđete u sklad i način na koji ulazite u sklad nije važan, tema nije važna. Damo pažnju bilo čemu što u tom trenutku može da nam da osjećaj sklada i u tom trenutku se aktivira, oni to zovu druga strana štapa, što znači da kad se jedna tema aktivira na taj način, sve teme mogu da se aktiviraju na taj način. Yes, and can I say a story about this? This was a story before I was aware of Abraham's teaching. So I had this set of consciousning experience at work for about 6 months, and I wished for this change, and at that time had like very little focus on my emotional, personal relationship. I knew I will find a life partner, but my focus was more in a contrast of work environment, which was a perfect distraction to actually find a life partner. That's important, wasn't it?
But why was it possible to find a life partner with all of that distraction going on? Because the moment I had the release of resistance in my work environment, I just flew so high that I downloaded my life partner. And then what happened to everything else? Well, then I got both on the price of one. Yeah. Šta se ovde zapravo desilo? Ja sam imao jednu ko-menadžerku, zajedno smo vodili plesni studio i onako imali jako mnogo uspeha, međutim ona je baš želela da bude unapređena i da ne radi više u tim nekim vremenskim intervalima koji joj nisu odgovarali. I u isto vreme počela da se viđa s jednim dečkom koji je radio za nas, što zapravo nije smelo, i onda su oni to krili i nikome to nije smetalo, iako su svi znali. Međutim, on je postao ljubomoran i znajući da ona želi da ima tu promociju, hteo malo da je ucenjuje, i onda smo imali 6 meseci ludila u plesnoj školi, gde sam ja poželeo da se to konačno završi i da se konačno razreši. I u tom trenutku, iako sam ja bio sledeći za unapređenje, ja sam poželeo da ona dobije to unapređenje pre mene, da bi se ta situacija konačno razrešila, jer sam već pikirao na ovu jednu instruktorku s kojom sam želeo da radim i da iskusim kako je raditi sa njom u timu. I prvi dan, nakon što sam zvanično počeo da radim sa novom ko-menadžerkom, ja sam otišao malo da se provedem to veče i da proslavim sve to, i u tom osjećaju otpuštanja otpora, to je bilo tako veliki kamen pao sa srca, takav veliki teret se skinuo. Ja sam toliko bio uzbuđen i srećan i radostan da sam u tom trenutku downloadovao svog životnog partnera. A ono što je na poslovnom planu sledilo je bila najbolja, najudobnija, najprofitabilnija godina do tada. Because everything else got better, didn't Yes, it? yes. Everything else got better. But what gets tricky is if you decide that you're going to use your conscious mind to dig through the piles and find it, you're digging through the piles and you're finding a whole lot of things. And so, can you feel that this is the most productive way Yes, to accomplish yes. this? Osetite samo ovu razliku, oni to zovu najproduktivnijim načinom. Ne kažu da je jedini način, ali je najproduktivniji način, i kakav je osjećaj toga u poređenju kad želimo i kopamo i pitamo se zašto nije dotle došlo, ili pokušavamo da uđemo u sklad na temu na kojoj bi nam najproduktivnije bilo da pomerimo pažnju potpuno. Osetite to i vidite gde još možete to u ovom trenutku da primenite. Super, idemo dalje. Ovde je zapravo bio i negde prirodni kraj ovog hot seat iskustva, međutim ja sam toliko bio oduševljen i toliko bio srećan i toliko želeo da podelim sa svima sve detalje, da sam sada se potpuno pretvorio u jednog kostu zabavljača, i iako mi i dalje neki put malo cringe kad to pogledam, ali je i dalje naravno koristilo svima, zato što su divne stvari proistekle, i jako lepo se vidi u ovim situacijama kako naša šira perspektiva zapravo nikada ne sudi. Nikada ne sudi, nikada ne postoji taj moment, da kažem, omalovažavanja, odnosno nikad ne postoji moment pa nije trebalo da nastaviš, ali vrlo interesantno kako će sve dalje da se odvije. So I felt release of resistance. I was so happy. I didn't want to go home. I went to have a drink where my roommate at the time was working at, and I still didn't want to go home. And then I went to a bar, and I never really go to a bar. And I was like, oh, well, I may flirt with this guy over here just for a second. So do you think that you were inspired to that action? I was not inspired. I was guided out of Guided my is own... inspired on steroids, yes. isn't it? Yes. Osetite ovo, znači inspiracija, a onda inspiracija na kvadrat, ili kako se to sa engleskog direktno prevodi, inspiracija na steroidima, je zapravo osjećaj da ste bili vođeni. Tako ja bukvalno ove večer nisam mogao uopšte da se vratim kući, iako je bilo kontra bilo kakve logike moje rutine, ali sam toliko bio veseo i radostan da je ovo moralo da se desi. I get in a line for restroom, the place to meet your life partner, right? Where he and his best friend are talking in Spanish about me, thinking that I don't speak Spanish.
where I learned Spanish when I was 13 years old, watching obsessively Spanish soap operas, making my own dictionary so I can learn the words. Not that I cared about soap opera, I loved the language. Well, So, some questions back to you. Do you think your inner being knew that that was the path of least resistance? oh, Kako oni fino žele to da kažu. Da li osjećate da je vaše unutrašnje biće potpuno znalo sve što se dešava, ali Kosta hoće da kaže svaki deo. Pa eto, još bolje da se upoznamo sa svim ovim detaljima, tako da, evo ga, hteo sam da kažem bukvalno svaki deo. Na kraju su uspeli da me prekinu na finjaka. that was like everything. And then not only that I didn't want to talk to him, his friend asked me for my phone number. And then after I gave him my phone number to his friend, I came out and started dancing with them. And then his friend says, "Oh, don't show off your moves too much. My friend is a professional dancer." I was like, "Is that right?" Grab him for the hand. He's like, "What are you doing?" I said, we're gonna dance. And we were on the dance floor, realizing that he was in United States 15 years prior, knows my whole network. Sad bi ja njima ispričao od Kulina Bana svaki detalj, ali ono što oni sad ovdje objašnjavaju je fenomenalno. Obratite pažnju na ovo. Pričali smo u jednom od prethodnih videa, pogledajte, zove se Želim ali. Koju priču pričamo, to je ono što nam se dominantno dešava. A kad pričamo o prošlosti, da li pričamo ovako detaljno kao što sam ja ovde, ili pričamo onako generalno i brzo? Zato što čak i kad pričamo pozitivno, može da nam se desi da skliznemo malo vibracijski. Evo sad će oni to jako lepo da objasne. Ali možete eto i u tom videu da pogledate i zbog toga oni se ne zadržavaju na tim pričama previše dugo. Ne zato što ne žele da poslušaju, nego nas uvek vraćaju, šira perspektiva nas uvek vraća u sada i šta dalje. Sada i šta dalje. Tako su oni meni lepo napravili, meni i svima napravili razliku između toga i bukvalno dali moment da razmislimo na koji način pričamo o stvarima koje posmatramo i o stvarima koje su nam se dešavale, nevezano od toga da li su nam donele nešto dobro ili ne. We are all enjoying Yes. this conversation. We have a small amount of clarification that we want to offer to all of you. And that is, whenever you are thinking or speaking or communicating with another or having your own thought experience, in other words, it doesn't matter. Most humans approach it from connecting from subject to subject to subject to subject. We want you to connect from vibration to vibration to vibration to vibration. Now, here's what we mean by this. Because this conversation is really entertaining, and you could get into a lot of detail of things that happened, or even things that you've lived in your life before, or things that you've lived since, and you could get vibrationally off point. Understood. Ali pogledajte samo ovaj moment. Understood. Kako sam se onako, malo mi se izduvao balon, što bi rekli. Zato što meni ni na kraj pameti nije bilo to da ću ja pasti vibraciono ovde, i oni nisu zapravo rekli da ja jesam, ali su objasnili da ulazeći u detalje toliko, to može da se desi. I još jedna važnija stvar ovde je povezivanje i pričanje priče od teme do teme, odnosno od događaja do događaja, u poređenju od vibracije do vibracije. Evo ponovo, sad kao da nikad u životu nisam čuo ovo. Osetite samo to. Da li pričate priču o prošlosti, o tome kako ste se osjećali dok je to išlo i da li vam to služi u trenutku, ili pričate ono što treba da kažete zato što pričate istinu koja se desila i sada hronološki, istorijski želite sve to da obradite, da slučajno vi ne biste ni sebe ni nekog drugog lagali, jel tako? Koliko mi se to puta dešavalo i dalje mi se dešava, evo, osvestite to malo. Da li pričate šta vam se dešavalo iz pozicije vibracije, frekvencije, sklada, ili iz pozicije
hronologije. Odlična tema. But if your intent for the description that you offer is to stay on vibrational point, and what is the vibrational point that we were on? Source knew where my partner was. Source knew where I was vibrationally in relationship to it. Source knew that if Source had given me the phone number and the address, I wouldn't have gone. But since it was coming to me through an impulse, how could it have been more perfect than the way Source delivered it to you? That's the vibrational essence of it. Do you hear what we're getting at? Ljudi, meni je potpuno jasno zašto su oni mene sada prekinuli. Po prvi put mi je ovo jasno. Znači, ovo je fenomenalno. U trenutku kad sam spominjao priču i onaj moment kad sam rekao da sam prvo dao broj telefona Armandovom prijatelju, to je moment gdje je meni vibe klik, već krenuo malo onako, neverovatno. Znači neverovatan Evo ja sam ovde sad sedim zatečen. Je meni cijela priča fascinantna i ceo taj moment, da kažem, teatralni, zabavni, iako je ta priča, ja dao sam prvo broj njegovom prijatelju, pa sam onda, da kažem, njega upoznao, je onako kao simpatičan, a u stvari, ali zapravo nije nešto što meni prija dok ja o tome pričam i to se tačno osetilo. Wow. Wow, wow. Ovo je ono što zovem full circle. Divno. I evo ga jedan mali domaći zadatak i za vas, i za mene, za sve nas. As you're telling your stories, play with this tonight as you're together. As you're telling your stories to one another, just have an awareness. We're not asking you to limit your conversation or try to guide anyone else's. We're just asking you to be aware as you're telling your stories, whether your story is inspired from your intent to maintain your vibrational alignment, which you all have right now, or whether your story is inspired from some physical access to, let's say that somebody says something about unpacking their suitcase and it makes you think about your suitcase that you didn't get yet, which makes somebody else talk about the airlines and how inefficient they are, which makes somebody else talk about and so your conversation seems like a fluid conversation that makes sense, but is anybody asking the question of whether inner being is involved? Is this an empowering conversation or a disempowering conversation? That's what we're getting at. Have a little bit of fun with this. It's borderline like homework, but not really. But not really. We have enjoyed this interaction immensely. So did I. There's great love here for you. And for now, we are complete. What a good day. So good. This was really, really good. Really, really good. I love you guys. I love you guys. Kako pitanje, ljudi, ha? Da li razgovor koji vodim je razgovor koji mene osnažuje, koji me ohrabruje, koji mi daje poletno nešto što me obeshrabruje, odnosno što mi vuče vibraciju, frekvenciju da ode ponovo u kontrast. Kao što svi znamo, kontrast je potpuno prirodni deo, ali evo jedna vrlo lepa stvar da se njome zabavimo, kao što su rekli, domaći zadatak, a nije domaći zadatak, nešto na što svi možemo da se podsjetimo češće. Eto, divni ljudi, još jedno hot seat iskustvo, stiže još videa na ovu temu kao i na druge teme, tako da kliknite subscribe, pratite sadržaj i vidimo se u sljedećem videu. Ćao!